дац, чӀогӀа цунна кеп-кеп вуха хуьлуш яра-кх и. На чёрный день кхо де хьалха йина ю ара бохуш, мамас лелош. Башка волчу ваханчу церан нанас французский плесень лаьцна сир елчарна къе бохкуш бу уьш, нехча тӀе плесень лаьцна шен киснара копейка, шен кепги кӀелара хьала яьккхина, и вахьа йилла цо. Ас и яздича, цхьаллиг цхьаъ ваьлла вац, или цунна дуьхьал язъеш. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀун ду? Дац, цигахь ду. Дакъа ву хьайийцина цаьрца соьга герз. Меттиг юй? Очередь а ву. Ух ты! Весно! Не удара. Ишка чохь ву, ши курятник чохь ву. Ишка чохь мел ву? Лаха ву цхьаъ уьйтӀа ваьнна вара. Ага, хӀара дара. Весен цхьа. О, сийч бу. Чохь цхьа вац амма. Стоп, пирла ма гӀо вахар со, цига ваха. Прям. Ишка чохь ву. Ух, чӀагӀви, лиса шовша ву. Кхаа яьшкан тӀе а ву шун кишка йолча. Ма гӀо ма бер шу. Аллера ма гӀо вер оцу мийта ял. Мы победили. Команда противника уничтожена. Охраняйте коды запуска от врага. Ноль девять. Раунд начался. Алло, не вы чё, Эльвира? Амма дика бара. Суьйган ца бара, амма. Курятник витар, если ёхт миллион процентов. Курятник чохь ву, курятник. Лаха, ишан, лаха. Курятник хьала. Чохь ву, шушан. Аслан. А, да, да. Ши курятник, шушан. Гранат хватишь? Да, ёк, снято. Курятник, ёк, чала, ёк. Чудо, чудо. Весь я, да. Ёк, не дай бог, а он там. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Раунд начался. Або, да, да, да. Мухьаммад, хьуна реза бац уьш? Эс сан дина ма дац. Хапай вон, Мара. Мара, хапай вон. Давай, да, вожина. Ай, ди, тук. Вожина, сын, водиста. И вушун, и вушун, кишка, курятник чу ихкан, курятник чу ихкан. Алей-лей. Курятник чу ау. 06, да. Слышишь, слева за углом, Пашич. Эх, и вон, да, Абу-Бакр. Вентиляция, а вентиляция, чу, вентиляция, вот юкъера подсадка тхо тӀе вушун, юкъера тхо тӀе вушун. Вентиляция тӀе кхоссавелла. И вон, и вон, Абу-Бакр, вот, вот, вот. ХӀа, нисса ши ящик йолчу дӀа ваха. Ай, руда, да. Рес мои, мои, давай. Да, да. Так, рес ма есть он-то. Рес яша, ну. Сам цу рес ма ю, он бобо. О, рес яша, выше, да, сюда ты на меня. Ну, рес ничего цига, вон ва, цана, ве, цана, да, вон ещё, шо, вон. Нис, рес, лучше, ты вот, дари. Вентиля, кишка, лаха, ушун. Кишка, А, вей, я лес, гуса, халу, сута, бо, там. Курятник, я, курятник, я. Ты в надёжных руках, держись. Спасибо. Благодарю за помощь. Мича бу? Мича бу? Спасибо. Сан, уй, мацалахсон, хакун да яй. Всё будет хорошо. Мича ву, алиш? Кишка йолчу кхояш я. Бой, гуш башон аса. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Шаьш рейсах винчун хапай лойш, лелдаш ву хапай. Шаьш рейсах винчун. Азан, хӀули, беда. Са, хьавеан. Аввала, Самбек, аввала, давай. А. Хапай, ну. Снайпер ву цига Ӏаш. Таваря, граната. Кишка йолчу лаха ву. Сон, сон, да, набивать ты. Мансур, вообще, Мича? Ничего. Граната! Ну, Лиса, вентиляция йолчу лаха ву, кишка, ой. Спасибо, дружище. Все враги убиты. Раунд выигран. Ура, цхьаъ ви. Сено на вес, я швал, сбил, сбил, топ. Муаммад рез бацуш. Он ца мир душ. А, лаха, лаха, кишка, ур долча, кхояшки, я. Кегис на, Мамут. Вогони, согони. Нет. А, угля до, твоя хаус, иш. Первый чувак, я сахар. Андрей док, Андрей док. Я. Телефон, по-моему. А, да, свет, да, я, високо, ты вахту. А, гушу. Гушу. Ресала аусиншта. Красит. Команда противника уничтожена. Али, я, да. А пхи иштта вийхса подряд рес. Ма вирса ресать, да? А, рес, я что, дӀавода метка, просто дӀаводча дуьхьал кхетийна.